Nešo, kako izgleda kad se svađaju Kinez i Ciga? Pa to otprilike izgleda ovako. Obično se svađaju oko tezgi. No, to sam rekao. Znaš, ovi su daleko, iz Kine su došli i preuzeli su im posao to u stvari. A svađa ide otprilike ovako. Na mengavati kiravle mi mengavati tezga mengavati kiravle mi mengavati kiravle, bre. Odgovaram u Kinez. Co šaca ta na napog naći da gna, ja sna. Ma maš bre, majke ti ga pip, ma pip ti jebe, pip, ma pip jedi ga pip, da ma mengavati kiravte mi mengave mene kiravle, bre. Avan kare kiravle kuravla, pavla me anđali so karala nesa čumila me bule diler dao me cimente bajo. Co šaca gna na, vada gna, co šaca gna na, ja. Ама гера кирава! I? Kinez se uplašio i zove svog ortaka Čonglija. Čongli! Evo ga Čongli. Ma šta si dobro bio ortaka, bre, ribo jednom? Rajka! Rajka! Odi vamo, Rajka! Evo je Rajka, ima 200 kila. Mamangava! Jerevama! Rajka, hoće da me tuči ova dvojica ova dvojica Kineza, bre. Kinemate te kirave me mengava pirava. Kirama mangave kirava. Ca sačak na našega. Ma mangave te kirave me tezga mangava. Ma udari ga, Rajka, ma mangava te kirava. Che sono cecchire casa? Per le manghe manterava. Co sašeska? Mangana mankirava, bre. Açıra. Hay sakınama. Ama kirela. Amen gara çekilave me çekilava na lava.